kwilondo kunyanzelekile. Skilolo umuntu omnyama ngenqu. Ndiyabulisa. Ndiyabhotisa. Molweni, bhota mzu wakwantu. Namhlanje ndithetha nge-standard of living. Standard of living. Standard of living refers to the welfare of all people in an economy. Into esijongayo kapha kwi-standard of living iba yi-health, ibe yi-education, ibe yi-living standard. So ndifuna uqala phaa nge-living standard. Living standard sithi indlela umntu aphila ngayo. Indlela umntu aphila ngayo ixhomekeke kwimali ayenzayo. So i-living standard ithi uba imali eyenziwa ngumntu ufumana malini, wenza malini ngenyanga, usebenzisa malini kuloo nyanga. So phofu ke kwezi standard of living ziyajonga kumgangatho. Kwezi standard of living sihlulwa sorry ngophazamisa. Kodwa ke standard of living siyahlulwa siba ne-lower standard, siphinde sibe no-medium, siphinde sibe ne-high. So mna ndizothetha nge-lower standard, ngumgangatho ophantsi wempilo wokuphila, umgangatho ophantsi wempilo wokuphila. So siza kujonga imali eyenziwayo ngabantu kumgangatho ophantsi wempilo yokuphila. So sizajonga imali kumgangatho ophantsi wempilo. Abantu ngenyanga benza imali ephaa ko-10,000 ukuhla, ayidluleli ngaphaya imali eyenziwa ngabantu ngenyanga leyo nabayisebenzisayo ngenyanga. And aba bantu benza le 10,000 ngumntu uphangela ngenyanga apeye ngenyanga, uphangela inyanga apeye ngenyanga. Kubekho abaphangela ngosuku qha, abapeya ezantsi, mhlawumbi apeye 300 ngemini kanye 200 ngemini. Kubekho ke abapeya ngeveki, nabo imali yabo andiqinisekanga ukuba ithini. Kubekho abapeya emveni kweeveki ezimbini, abalapha kumgangatho ophantsi wempilo. And then iindawo abahlala kuzo aba bantu bahlala kwizindlu ezenziwe nge-RDP kunye nezindlu, iingingqi zabo izindlu zenziwe nge-RDP, ziphinde ezinye zenziwe ngemikhukhu. And then izinto zenziwe nge-RDP zenziwe ngurhulumente zona. Urhulumente othathe uxanduva, athathe inxaxheba lokuthi makenzele abantu ntoni izindlu ze-RDP. Izindlu ze-RDP izindlu zesitena. So umgangatho ophantsi wempilo, uxanduva lwabantu luxhomekeke ngurhulumente othatha ixanduva for abantu. Ndizama ukutsho lilonke. So indlu nganye ke ingahlala abantu abathathu uyotsho kwabantu abayi-10. Indlu eyi-1 ingahlala abantu abangako kumgangatho ophantsi wempilo. And ezi ndawo zinje, iingingqi ezinje, urhulumente ziba ngumzekelo wentsokolo okanye wokuswela, wokuhlwempuzela, umzekelo wezondo, umgangatho ophantsi kurhulumente. Mhlawumbi xa kuzela, xa yocela izibonelelo zemali, ubonisa iifoto zezi ndawo, enza umzekelo ngazo, athi intsokolo yinto enje. Angikho ndida-expleyine ngaloo ndlela. Kwaye apha ke urhulumente uphinde athathe uxanduva lokuba abantwana abahlala kwezi zindlu ze-RDP okanye kwezi zemikhukhu, benzele isibonelelo ekuthiwa yi-SASSA grant, usebenzisa i-SASSA grant ukwenza isibonelelo semali abantwana abaphila kwezi zindlu abangaphantsi kweminyaka eyi-18. Aphinde enze isibonelelo semali kubantu abadala abaphila kwezi zindlu abangaphangeliyo, iminyaka yabo engaphezulu kwemashumi eyi-18. Zininzi ke izinto urhulumente abonelela ngazo, ukhuseleko ebantwini nangona ukhuseleko lungacaci ncam. Indlela nazo kwezi ngingqi zixhomekeke kurhulumente, urhulumente okhathalayo. Nezikhalazo zabantu zocela imisebenzi kwangurhulumente ixesha elinintsi okhathalayo. And then ndiphumile kwi-living of standard, imali eyenziwa ngabantu, ndithetha ngemfundo apha kwi-standard of living kumgangatho ophantsi. Imfundo injani? Imfundo ke
urhulumente usebenzisa le nto kuthiwa sisikolo. Isikolo nemfundo yonto eyi-one. Usebenzisa le nto kuthiwa kwisikolo uthini uzama uzisa imfundo ebantwini, usebenzisa isystem ebiza ukuba sisikolo. Imfundo ke iqale ebuncinini okanye ebuntwaneni, kuyacaca ke kwayona imfundo apha kumgangatho osezantsi wempilo. Ukuba ngurhulumente okhathalayo othatha inxaxheba ukuba ayizise ebantwini ukuthi abenzele izikolo, aqeshe, abhatale iititshala ukuze zithini zifundise abantwana bezintsapho zezingingqi mahala. Kodwa ke uyayiqala le nto lesisystem yezi zikolo, abantwana bebehlawula umntana ngamehla mhlawumbi akhuphe i-R100 kanye 200 ngenyanga. Kodwa ke into yakudala, noba mna ndandina-6 ngalaa xesha kusenzeka loo nto isaqala. Kodwa ke ekuhambeni kwexesha nxa ungakhathali kwabazali, bangayixabisi into yokhupha imali, baphela yenza mahala imfundo urhulumente. Izikolo ke zinceda ukuba umntu akwazi ubhala aphinde akwazi nothini nofunda, kwaye zinceda kwa umntu athini akwazi nothetha isiNgesi ukuze abe nako uthetha nezinye iintlanga. Imfundo inceda ngezinto ezininzi ezifana usebenzisa ixesha lakho kakuhle kwaye ngenkathalo, ulikhathalele ixesha lakho, kwaye ufumana umsebenzi lula xa ufundile uyile esikolweni wagqiba. Ngaloo ndlela uphela uphila impilo yomntu okumgangatho ophezulu. Uyeke uthatha ixanduva lakho ulibeke kurhulumente okanye uyeke uxhomekeka kurhulumente. Kodwa ke nangona kunje, abafundi ngokuqinisekileyo babanazo izikhalazo zabo ngeemeko abafundela phantsi kwazo kunye nokushoxeka kweetitshala ezithi zibangele kube nzima imfundo kwabafundi yomntwana okumgangatho osezantsi wempilo. Yiyo le nto sithi i-choice, i-freedom of choice inqabile, ngoba isikolo uyafana ingathi uyasikhethela. Because ezinye zezemali and then imali aninayo imali eninza mhlawumbi incinci kuloo ntsapho. So isikolo i-choice awubi nayo, i-freedom of choice ayikho. Uyanyanzeleka uye kwezi sikolo usenzelweyo. So kufana nje nomntu ongathi usikhethelwe isikolo. I-health ke ngoku ndithetha nge-health, undiphumile kwimfundo, i-health, ukhuseleko lwempilo. Urhulumente nalapha unegalelo lokuba akhe ayenze iindawo ekuthiwa ziikliniki ezinceda abantu abakumgangatho ophantsi ubomi. Nangona ezi ndawo zingumgangatho ophantsi kwazona, kodwa ziyanceda ekuziseni iinkonzo zempilo ebantwini. Ezi nkonzo zikhusela impilo zabantu ukuthi bangasweleki lula, ngokuthi bazise iipilisi ezinceda ukhusela amajoni omzimba okanye uqinisa amajoni omzimba. Kwaye urhulumente unceda nangee-condoms ukuze abantu bangamithi. Namantombazana ayakhuthazwa ukuba banxuse iinaliti. Kodwa nangona kunje, ukuzalwa kwabantwana kuyanda, kuyanyuka, kuyaphuhla. Into exelayo ukuba inkathalo ayikho apha kumgangatho ophantsi wempilo. Enye into iba lixesha. Ixesha lisetyenziswa njani? Abantwana ixesha labo balichithela ezikolweni kwaye banikwa imisebenzi esikolweni ukuba mawenziwe ekhaya. Abaphangelayo bachithele emisebenzini. So urhulumente kweli cala labantwana balichithele ezikolweni uba negalelo ukuba umntana ixesha lakhe alikhathalele, ngokuthi amgcine esikolweni, xa buyile aphinde amnike nomsebenzi wasekhaya. Aba baphangelayo ke obvious mhlawumbi ungenelele amanye amaqela angaphandle ngokuzama umntu asebenzise ixesha lakhe ngenkathalo. Bebekhona ke naba bahleli elokishini, aba ixesha labo bangaxabisanga, abangananto kwenza. Umntu mhlawumbi uvuka kusasa akhangele into otshaya, aba batshayayo. Utshaya ndiyazi noba yi-crime, andinanto beyifolanda i-crime, ya, kodwa andiqondi uba ifolanda i-crime. Kodwa khona abatshayayo balimaza impilo yabo, abachitha ixesha labo nje bayayabula ixesha elininzi, abananto kwenza. Abanye ba-depressed, mhlawumbi aba bagqibeleyo ke, kodwa mhlawumbi umntu zange aqhube kakuhle, mhlawumbi imfundo zayikwazi umnceda. Kubekho nento kuthiwa yi-communication. I-communication injani apha kumgangatho ophantsi wempilo? I-communication, ya, kuseyintsokolo nakuyi-communication, kuseyintsokolo.
ngoba kaloku urhulumente kuthiwa le nto kuthiwa inethiwekhi ifowuni azisebenzi lula, zisebenza nzima nazo. Lonye into endifuna uthetha ngayo nemibane, uba urhulumente okhathalayo ekuziseni imibane ebantwini, nangona ke abantu bangakhathali kukho inyokanyoka ezibangela bawo azikomatsala enzima, kodwa ke ngurhulumente uthatha inxaxheba uba ingingqi azame uziphucula. Ithini enye into? Khona enye into xa bangayithetha?